ya Valentine's hnub. Tus neeg kws kuv hlub, tim koj sab me plhu, hlub kuv na. Honey, kuv ua koj tsaug koj txuj kev hlub, koj kws nruab hnub hmo ntuj, ua noj ua haus hlub yus peb tsev neeg. Kuv muab qhov khoom pem no rau koj hnub Valentine, ces koj txhais tes lug txais, txawm nws tsis zoo los txaus sab yuav muab rau koj ntawm wb txuj kev hlub, qha rau koj paub has tas kuv hlub koj. Honey, koj muaj nqe tshaaj ntsuag nyaj ntsuag kub, nrag thooj huv qaab ntug, tsuas muaj koj tuaj tug yog Vaajtswv pub rua kuv. The destructive wife, tus poj niam uas xyov txhiaj. Nyob rau hauv npe ntawv Vaj Lug Kub Chiv Keeb tshooj 2 nqe 18 tau hais tias, It is not good that the man should be alone. I will make him a helper fit for him. Hais tias nws tsis zoo uas yuav cia tus txiv neej nyob ib leeg, mas kuv yuav tsim ib tug los ua tus pab nws, tus uas yuav haum nws ntag. Peb thov Vajtswv ua ke. Vajtswv, thov Vaj Ntsuj Plig yog tus coj peb thaum peb kawm koj txoj lus no. Tshwj xeeb hnub no yog ntuas peb cov niam tsev. Thov Vajtswv ntuj koj pub kom peb tos tau koj txoj lus thiab yoog peb lub neej raws li Vajtswv ntuj koj txoj lus qhia. Peb thov ntawm peb tus Tswv Yexus lub npe. Amees. American lub society mas yav ntuj thaum ub mas tub txawg tub ntse yeej hais tias yog the good old days, tiam thaum ub lub sij hawm puag thaum ntawd mas zoo li teb chaws Amelikas no ua neej kaj siab dua, more happy thaum ntawd li nim no. Txawm yog tiam no peb vam meej heev rau ntau tsav ntau yam, kev kawm ntaub kawm ntawv, kawm txuj kawm ci, technology los siab, mus qhov twg los yooj yim. Tab sis tiam no teb chaws Amelikas no muaj teeb meem heev, lub cuab lub yig tsis kaj siab, tsis muaj kev sib haum xeeb, yog vim qhov uas leej niam yuav tsum mus khwv noj khwv haus ua laj ua kam lawm thiab. Vajtswv tsim tus poj niam los ua tus pab tus txiv neej. Ces yog li no feem ntau mas tus poj niam yog tus pab tus txiv neej rau lub vaj lub tsev, pab tus txiv neej thaum nkawd ob leeg tseem ua liaj ua teb es tu tej me tub me nyuam. Tab sis los mus rau tsov rog ntiaj teb zaum ob, ces cov txiv neej mus ua rog tag rau teb chaws Europe li lawm, ces tsis muaj poj niam, tsis muaj neeg mus ua hauj lwm nyob rau hauv factory. Hais li ntau ntawd hais ces even twb tsis muaj neeg mus ua qhaub cij lawm thiab, ces ua raws lawv tsis muaj bread on the table. Ces tej nom tej tswv thiaj li los mus tso cai rau cov company, cov npaum li xav yuav tsum mus qho xab nas rau tom tej vaj tej tsev li kom cov poj niam yuav tsum mus ua hauj lwm es keep lawv cov machine going, tsis li ntawd ces twb tsis muaj qhaub cij los rau saum rooj. Ces thaum cov poj niam mus ua laj ua kam li ntawd ntau lub xyoo tsov rog ntiaj teb zaum ob xaus, ces cov txiv rov qab los. Ces muaj ib txhia poj niam ces lawv tias, Ub, tus txiv rov qab los txog lawm ces kuv tawm lawm es kuv yuav rov qab mus tu me tub me nyuam saib vaj saib tsev, tu wb thaj liaj thaj teb lawm xwb. Ces ntau tus poj niam tawm rov qab mus ua housewife. Tab sis mas coob leej ntau tus ces lawv tias, Ua, wb need extra money, kuv tuaj ua hauj lwm li no ces kuj pab kiv puav thiab, wb me nyuam los kuj tsis muaj coob, ces tej zaum kuv yuav ua kuv hauj lwm. Ces ntau tus poj niam cia li continue ua hauj lwm li ntawd. Ces vim lawv ua hauj lwm li ntawd los rau lawv tiam ntawd ces lawv thiaj xav tias, Ub, yus yog ib tug working woman, es yus tsis muaj kev txawj kev ntse, tsis muaj degree, tsis muaj qhuam hub, mas yus yuav tsis vam meej pes tsawg. Ces yog li no tej ntxhais yuav tsum rau siab kawm ntawv na. Ces cov poj niam uas lawv xub xub mus ua hauj lwm ntawd lawv thiaj persuade lawv cov ntxhais kom rau siab kawm ntawv. Ces los mus rau ib tiam ob tiam neeg tom qab no ces poj niam tsis hais tub thiab ntxhais sib tw rau txoj kev kawm ntaub kawm ntawv siab thiab sib tw rau txoj kev ua laj ua kam. mas yeej zoo kawg li uas poj niam contribute so much rau American lub society, tab sis at the same time uas poj niam ua hauj lwm li ntawd destroy American lub society. Ces kuv explain li no, tus poj niam mas yog leej niam rau cov me nyuam, nws sawv los nws tu tej me tub me nyuam, nws coj tej me tub me nyuam mus kawm ntaub kawm ntawv, nws ua zaub ua mov noj rau tus txiv, nws ntxhua ris ntxhua tsho, nws ntim su tus txiv mus ua laj ua kam, nws tu vaj tu tsev, yog muaj tej nyuag zaub tej nyuag taum nraum zoov lawm nws mus tu tej nyuag ntawd, ces nws ntxiv ntxhua ces nws ua zaub ua mov tos ces tus txiv thiab cov me nyuam rov qab los. Ces nws ua niam nws pab tej me nyuam ua tej me nyuam tej homework, xa me nyuam mus pw early, es kaj ntug ces me nyuam sawv mus kawm ntaub kawm ntawv ces lub hlwb refresh pw txaus txaus ces me nyuam kawm ntawv keej. Ces me nyuam los kaj siab, leej txiv los kaj siab, cov me nyuam los kaj siab, ces leej niam kuj kaj siab thiab. Ces koj lub cuab lub yig los kaj siab, kuv lub cuab lub yig los kaj siab, lawv lub cuab lub yig tod kaj siab ces the whole society kaj siab. Teb chaws Amelikas no live in peace. Tab sis zaum no koj yim no yog yim tias o, nuj nqis ntau, ces yuav tsum yog poj niam mus ua hauj lwm thiab. Ces zaum no poj niam raug rho tawm ntawm nws qhov secure home uas Vajtswv tsim nws los ua tus pab tus txiv. Nws kaj ntug tsis tau kaj nws sawv, tshais tsis tau ua rau tej me nyuam li, ris tsho tsis khoom ntxhua rau me nyuam li, ris tshais tsis khoom ua rau tus txiv li, nws sawv nws tseem ua tus txiv ntej lawm thiab. Nws mus ua laj ua kam, nws los txog tus txiv ho lawm, nkawd twb tsis sib pom tsheej as thiv. Tej me tub me nyuam mus kawm ntaub kawm ntawv, tus yuav mus haus luam yeeb haus tshuaj li cas nkawd ob niam txiv khwv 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 sab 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 sab, yeej tsis khoom saib me nyuam tej homework, tsis khoom saib me nyuam tej grade, muaj teacher meeting yeej tsis khoom mus ntsib nais khu li. Ces tej me nyuam hlob tuaj ces tos nkawd ob niam txiv, niam los degree siab, txiv los degree siab, niam los tau promotion zoo tom company, txiv los tau promotion zoo, tab sis cov me nyuam puas tsuaj tag. Tej tug raug kawm raug ntaus raug khi, tej tug ces mus ua laib ua coos luag muab tua tuag. Ces tej me nyuam tsis kaj siab ces leej txiv los tsis kaj siab ces leej niam txawm nws mus ua hauj lwm tau nyiaj ntau los nws tsis kaj siab ces koj tsev neeg los tsis kaj siab, kuv tsev neeg los tsis kaj siab, the whole society America tsis kaj siab. Vim Vajtswv tus qauv rau tus poj niam yog tus pab tus txiv, yog tus nyob hauv lub cuab lub yig es pab tus txiv. Tab sis thaum peb twist thiab turn Vajtswv tus qauv lawm ces peb invite all kind of problems into the family es peb thiaj li muaj teeb meem. Ces muaj ntau lub cuab lub yig thiaj li tsis muaj kev kaj siab, es txoj kev sib hlub cia li tsis muaj lawm. Niam saib txiv los tus txiv tsis muaj qhov ntxim hlub lawm, tus txiv saib tus niam los tus niam tsis muaj qhov ntxim hlub lawm. Valentine ib xyoos tag ib xyoos tuaj, mloog lus qhuab qhia pes tsawg lub Valentine banquet los txoj kev hlub nyob li qub, txias li qub, tsuag li qub. Niam blame txiv, txiv blame niam, niam liam txiv, txiv liam niam. Es tav twg neb lub neej mam zoo? Mas hnub no kuv thiaj xav coj peb saib raws li lub lim tiam tag ntawd peb twb kawm txog tus txiv uas xyob txhiaj. Yog nws ua lub neej li ntawd mas nws lub cuab lub yig yuav qaug, nws lub cuab lub yig yuav puas tsuaj, yuav muaj destruction. Es hnub no peb ho yuav kawm txog tus poj niam hais tias yog tus poj niam ho ua li ntawd no, nws lub neej ho yuav puas tsuaj li cas thiab. Qhov ib, yog the dominant wife lossis tus poj niam uas quab yuam. Nyob rau Paj Lug tshooj 21 nqe 9 tau hais tias, Better to live on a corner of the roof than share a house with a quarrelsome wife. Hais tias koj nce mus nyob saum ruv tsev, ib tog ruv tsev puag tod xwb, tseem zoo dua li koj nyob hauv tsev nrog tus poj niam uas cam ncauj. Nyob rau hauv Paj Lug tshooj 21 nqe 19, Better to live in a desert than a quarrelsome and ill-tempered wife. Nws hais tias, yog muab hais los ces koj nyob saum ruv tsev ces poj niam qw hauv tsev tseem hnov thiab. Yog zoo mas khiav mus nyob puag tom desert, puag tom roob suab puam lawm, mus nyob puag tom roob moj sab mas zoo dua li nrog tus poj niam uas cam ncauj nyob. Muaj ntau zaus kuv muab saib mas tos li tus txiv neej become passive li as thiv tag ntawd peb hais, nws cia li tsis kam hais lus lawm los yog tim tus poj niam cam ncauj heev, yog a quarrelsome wife. Tus poj niam cam ncauj heev, koj hais me ntsis los koj hais ib los mas nws ob peb los, koj hais ob peb los mas nws kaum tawm los, nws lub suab mas cuab kom nrov tshaj koj lub xwb, ua kom koj nyoog koj swb xwb. Ces ua thiab ua ces yus tus ua txiv, yog koj yuav ua heev npaum li nws thiab ces kawg tawg hnub ntawd xwb ces yus cia li nyoog. Koj nyoog ib zaug ces nyoog ob zaug ces nyoog pua zaus ces koj cia li dhau ua niag passive husband, dab tsi los tsis hais li lawm, tsis tswj li lawm, es kav liam poj niam, nws hais li cas yuav li ntawd, nws tswj li cas yuav li ntawd, rau qhov tus poj niam cam ncauj. Mas Vaj Ntxwv Xalumoos yog muab hais los leej twg thiaj qualify hais cov lus no tshaj li Vaj Ntxwv Xalumoos thiab? Ib phav tus poj niam na, Ces yog li no Xalumoos ntsib muaj ntsib txaus, Xalumoos ntsib tus poj niam uas cam ncauj npaum li cas lawm. Xalumoos xav khiav nce saum ru tsev xwb, Xalumoos xav khiav mus puag tom roob moj sab qhua xwb, yog Xalumoos muaj cov poj niam uas cam ncauj li ntawd. Ces yog li no vim Xalumoos ntse heev, ib phav tus poj niam li ntawd los yawg thiaj tseem tswj tos. Txawm li ntawd los yawg yeej qaug cawv tas siab li. Koj mus nyeem hauv Ecclesiastes tshooj 2 li as thiv tag ntawd kuv saib rau nej saib, yawg qaug cawv ua ncaug nrog zig thiab xwb. Ces txhais tau hais tias cov poj niam no yeej create enough trouble rau Xalumoos ntsaug tsis taus zog es thiaj quav dej quav cawv li lawm no, nyuaj siab dhau. Ces peb muab saib los mus mas muaj ntau zaus yog tis li ntawd thiab. Yus tus ua niam cam ncauj zog lawm ces tus ua txiv thiaj li cia li tsis hais lus lawm. You become dominant rau hauv lub vaj lub tsev lub cuab lub yig. Muaj tej zaus mas tus txiv nws so gentle ces tus poj niam cia li take qhov opportunity ntawd thiab. Cia kuv muab ib qho example rau nej saib. Piv hais tias James mas yog ib tug hluas uas nws cooj pwm zoo tshaj, nws hais lus tsawg tsawg, nws ua yam twg mas ua yog yog xwb, mas Xus pom James mas Xus nyiam heev. Tus tub hluas uas gentle character li no mas yog tus kuv fall in love rau. Ces Xus thiab James nkawd thiaj li begin dating, sib hlub sib pab sib ncawg sib yaum mus ub mus no, ua ua ces nkawd txawm sib yuav. Ces thaum sib yuav lawm ces James yog tus cooj pwm very gentle li ntawd, ces nws tej friend, nws tej co-workers sawv daws los trust nws, ntseeg nws, ces lawv muaj family problem ces lawv coj tuaj rau James tawm tswv yim pab. Ces James very gentle li ntawd ces nws tsis xav hurt leej twg feeling. Tus txiv uas tsis yog lawm los nws tsis xav hais, tus niam uas tsis yog los tsis xav hais. Ces James poj niam uas Xus ntawd thiaj li xav hais tias yog James tsis hais ces kuv hais kiag, kuv phua kiag rau ntag. Qhov uas neb piav rau James wb mloog no mas kuv xav hais tias qhov no ntshe yog li no, ntshe tim tus no, ntshe tim tus tod. Ces Xus txawm begin taking over qhov conversation, txawm begin taking over qhov uas tawm tswv yim pab tej tus uas tuaj rau nkawd council ntawd. Ces cov tswv yim uas Xus tau tawm tswv yim pab lawv ntawd lawv coj mus siv ces work. Ces thaum ntawd ces lawv txawm pib qhuas Xus zuj zus tuaj hais tias, ub, Xus mas nim ntse heev, Xus mas nim txawj tawm tswv yim pab lawv mas lawv tej teeb meem nim dhau zuj zus lawm. Ces chim no qhov praise thiab glory, qhov uas luag qhuas James, tsis qhuas James lawm rau qhov James tsis hais lus, ces qhov luag qhuas ntawd mus poob rau James tus poj niam Xus. Ces Xus raug qhuas zuj zus, James tsis raug qhuas zuj zus lawm. Ces ua rau Xus muaj kev saib tsis taus James zuj zus tuaj. Qhov twg yuav tos kuv lub ncauj xwb, qhov twg yuav tau noj yog kuv hais xwb, kuv tsis hais ces koj yeej ua tsis tau. Ces ua rau Xus tig saib tsis taus nws tus txiv James zuj zus tuaj. Ces James ho saib tus poj niam cam ncauj li ntawd, tus poj niam rhuav ntsej muag li ntawd, kuv saib nws tsis ntxim hlub lawm. Tus zoo li no kuv tsis nyiam lawm. Tus lovely wife uas thaum ub kuv ntshaw tsis yog tus no. Nws dominate kuv dhau lawm, nws tswj kuv heev, nws yuam kuv heev. Ho Xus los Xus ho los saib James ces Xus tias, tus James no tsis yog tus txiv uas kuv nyiam. Kuv nyiam ib tug txiv uas take the leadership, ib tug txiv uas ntse ntsuav, hais qhov twg ua tau ntag es yuav coj kuv. Chim no es tseem coj tsis tau thiab na, es qhov twg yuav tos kuv lub qhov ncauj xwb.